Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери палӑрнӑ пулӑмсем патне таврӑнар-ха. Ҫӗршывӗпех чи пӗлтерӗшлӗ ыйту хутса ӑшӑтмалли тапхӑра епле хатӗрленни. Ҫак эрнере Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Дмитрий Козак регион ертӳҫисемпе ятарлӑ видеоканашлу та ирттерчӗ. Шывпа ӑшӑ коммуналлӑ пулӑшупа усӑ курнӑшӑн тӳлесе татман парӑмсем пирки те пулчӗ унти калаҫу. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр ҫӗршывӑн 59 регионӗнче пуҫланнӑ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан кӑҫал Раҫҫейри ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхсем яваплӑ ӗҫе чылай маларах хатӗрленме тытӑннӑ. Анчах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр йӗркеллӗ иртсе кайтӑр тесен яланах сыхӑ пулмалла. Ҫынсен пурнӑҫӗпе сывлӑхӗ малти вырӑнта пулнине палӑртрӗ Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Дмитрий Козак. Чӑваш Енре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр авӑн уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене ҫу кунӗсенчех юсаса ҫӗнетнӗ кӑмакасене те тӗплӗн хатӗрлесе ҫитернӗ. Авариллӗ лару-тӑрӑва вӑхӑтра сирме юсав ушкӑнӗ те, ятарлӑ техника та хатӗрленӗ. Хутса ҫунтармалли хатӗрсем ҫителӗклӗ. Паянхи куна илсен нумай хутлӑ 5000 ытла ҫурта ӑшӑ ҫитнӗ. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх организацийӗсен парӑмӗ 13% чакнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, бюджет организацийӗсен парӑм ҫук. Анчах та тӗп хулари хӑш-пӗр нумай хутлӑ ҫурта халӗ те ӑшӑ паман. Ҫакӑ вӗсенче юсав ӗҫӗсем пынипе ҫыхӑннӑ. Нумай хутлӑ ҫуртсенчи ҫынсем тӗп юсав ӗҫӗшӗн вӑхӑтра та туллин тӳлесе пырсан вӗсем пурӑнакан вырӑнсене палӑртнинчен маларах та ҫӗнетме пулать иккен. Шупашкарта ҫакнашкал мелпе усӑ курнӑ ҫуртсем чылай. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, юсав фончӗн ӗҫченӗсем тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Дина Кустова корреспондента сӑмах. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӑваттӑмӗш ҫул уйрӑммӑн укҫа пуҫтараҫҫӗ. Тӳлемелле-и уншӑн е тӳлемелле мар-и? Малтанласа ҫак ыйту иккӗлентернӗ пулсан, халӗ ҫынсем ытларах иртнӗ ҫулхи парӑмсене мӗнле татасси пирки пуҫ ватаҫҫӗ, тет республикӑри тӗп юсав фончӗн ертӳҫи Олимпиада Епифанова. Шупашкарти Маттӑсалка урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫурта 1986-мӗш ҫулта тунӑ. Ҫавӑнпа та кунта пурӑнакансем юсав ӗҫӗсем пуҫланасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Черетпе килӗшӳллӗн ку ҫуртра юсав 2020-мӗш ҫулсенче ҫеҫ тумалла пулнӑ. Кунта пурӑнакансем юсавшӑн вӑхӑтра тӳлесе пынине шута илсе ӗҫсене кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Ҫурт тӑррине ҫӗнӗрен сарнӑ, электричествӑпа тивӗҫтерекен тытӑма улӑштарнӑ. Они вышли с обращением. Кунта пурӑнакансем тӗп хула администрацине ҫырупа тухнӑ. Унта ятарлӑ комисси пур. Вӑл вара вӗсене маларах куҫарнӑ. Мӗншӗн тесен кунта пурӑнакансен чӑнах та чылай ҫул хушши ҫурт тӑрринчен шыв анса чӑрмантарнӑ. Паян вара халӑх кӑмӑллӑ, савӑнать. Пӗтӗмӗшле республикӑра тата 273 нумай хутлӑ ҫуртра юсав ирттермелле. Михаил Игнатьев ӗҫпе паллашма килнӗ май ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне ыйтса пӗлчӗ, канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хуравларӗ. Малалла пуҫтарӑннисем ҫурт тӑррине хӑпарчӗҫ. Кунта ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Шупашкарти Хусанкай урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра та капиталлӑ юсав ирттернӗ. Сивӗ тата ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ, каяш шывӗсене юхтарса кӑларакан тытӑма ҫӗнетнӗ. Кунта та республика Пуҫлӑхӗ пурнӑҫланӑ ӗҫсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Кунта пурӑнакансем тата ҫурт ҫумӗнче автомашина лартса хӑвармалли вырӑнсем кирлӗ тесе пӗлтерчӗҫ. Михаил Игнатьев ҫак ыйтӑва татса пама тӑрӑшатпӑр терӗ. Пятый этажра пурӑнатпӑр эпир. Пирӗн пятый этаж яланах проблема ведь крышаччӗ. И вот по проекту ҫак ачасем килчӗҫ. Крышӑна, крышу витӗр кӑлармалла канализации и тесе. И пирӗн эпир, конечно, малтан против пултӑмӑр. Халь ак дом управленийӗнче хӑпарса пӑхрӗҫ, нормально все заделали. И на пятый этаж вот хӑпарса пӑхатӑр, питӗ лайӑх, аккуратно туса парчӗ. Патриц Лумумба урамӗнчи 23-мӗш ҫуртра та хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта чылай тар тӑкмалла-ха. Графикпа килӗшӳллӗн ҫурт тӑррине улӑштарас ӗҫе раштав уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен вӗҫлемелле. Кун йӗркинчи тӗп ыйту республикӑра ҫул-йӗр валли уйӑрнӑ укҫапа пӗлсе те тӗрӗс усӑ курасси. Правительство ҫуртӗнчи ларура кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра ҫул-йӗр фончӗн туприне еплерех тӑкакланине сӳтсе яврӗҫ. Пӗтӗмпе республикӑри ҫул-йӗр фончӗ кӑҫал 5 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Ҫак укҫана хуласемпе ялсенчи ҫулсене сарма, ҫавӑн пекех юсама янӑ. Паянхи кун тӗлне малтан палӑртса хунӑ укҫан 3 миллиард тенкине ӗҫе кӗртнӗ ӗнтӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем проекта пурнӑҫлама ҫеҫ 877 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ проектпа килӗшӳллӗн пӗтӗмпе паянхи кун тӗлне 84 ҫухрӑм ҫул юсаса ҫӗнетнӗ. Подряд организацийӗсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлайманран Муркаш районӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта йывӑрлӑхсем пур. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту тӗп хулари Мускав кӗперӗ тавра пулчӗ. Ҫитес ҫул унӑн иккӗмӗш пайне хута ямалла. Ялти ҫулсене сарса тирпейлеме 108 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Иванов ҫулталӑк вӗҫне мӗнпур ӗҫсен 99 процентне тултарасса палӑртрӗ. палӑртнӑ. Ҫынсене хӑтлӑх кӳнипе пӗрлех ҫакӑ ҫулсем ҫинче инкек шутне те, паллах, чакармалла. Тӑван тӑрӑха тирпей-илем кӗртмешкӗн Патӑрьелсем ҫурхи кунсенче кӑна мар, ытти чухне те яланах кар тӑрса тухаҫҫӗ. Ку ӗҫре пуҫаруллӑ та хастар ял ҫыннисене хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программа та аванах пулӑшать. Ҫак кунсенче Патӑрьелсем савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Гагарин урамӗнчи асфальт сарнӑ аслӑ ҫул, нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗнче ача-пӑча лапамӗ тата кану паркӗ уҫрӗҫ. Вӗсемпе Олеся Русакова тӗплӗнрех паллаштарать. Патӑрьелти Гагарин урамӗнче нумаях пулмасть ӗҫ шавӗ тӑнине ялта пурӑнакансем манман-ха. Вӗсем строительсен ӗҫне сӑнасах тӑнӑ. Мӗн палӑртнине пурнӑҫа кӗртме ҫумӑрлӑ ҫанталӑк та чӑрмантарман. Ҫӗнетнӗ ҫул тикӗс те сарлака. Мӗн курнипе Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та, ытти тӳре-шара та, ял ҫыннисем те кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Унӑн пахалӑхне вара чи малтан урапаллӑ тӑркӑчпа ярӑнакан ачасем тӗрӗслерӗҫ. Малтанхипе танлаштарсан ҫул лайӑхтарах. Ҫынна йӗри-тавралӑх илемлетмест, ҫын хӑй ӑна илем кӳрсе хӑтлӑлатать. Ҫак шухӑшпа Патӑрьелсем те килӗшеҫҫӗ. Хӑйсенчен мӗн килнине йӑлтах тума тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Анчах тавралӑха илемлетме чылай чухне укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ чӑрмантарать. Телее, Патӑрьелсен ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртме хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программа пулӑшнӑ. Унпа килӗшӳллӗн бюджетран 4 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫапла майпа йӗри-тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ. Ача-пӑча лапамӗ йӗркеленӗ, урамра ҫутӑ хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ, автомашина тӑратмалли вырӑнсем хӑтланӑ, ҫуран ҫӳрекенсем пирки те манман. Игровой площадкӑсем кунта пулман пирӗн, эпир кану паркине ҫӳренӗ. Вӑл кунтан пӑртак инҫерех, конечно. Халь кунта ҫывӑхра туса панипе эпир питӗ савӑнатпӑр. Ачасем кашни кунах урамра темелле. Тав сӑмахӗ каласшӑн ҫак проекта пурнӑҫланӑшӑн. Питӗ савӑнатпӑр эпир. Каждый кун ачасемпе выляма тухатпӑр. Советски урамӗнчи сквер уҫӑласса та Патӑрьелсем чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Ку ырлӑхпа 7000 яхӑн ҫын усӑ курма пултарӗ. Лапам культурӑпа кану центрӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн скверта йывӑҫ-тӗм лартнӑ. Ҫулла кашни килен-каяна чечексем савӑнтарӗҫ. Тепӗр ҫул тепӗр пайӗнче эпир как раз ҫак культура кану центрӗ умне пыракан театра, концерта килекен ҫынсем валли, машинӑсем валли вырӑн туса парасшӑн ӗнтӗ. Кунта каласа хӑварасшӑн, иртнӗ эрнере пӗр уҫрӑмӑр тата ҫак керменте кинозал «Батыр». Ҫак тоже федераллӑ программӑна хутшӑнса 5 миллион выляса илсе эпир унта ҫав тӗп креслисене, ҫӗнӗ аппаратурӑсене веҫ улмаштартӑмӑр ӗнтӗ. Премьера уже ирттертӗмӗр. Вот ҫак кинона килекен ҫынсем кино умӗн килсе канса савӑнса, кино хыҫҫӑн тухса савӑнмалли вырӑн пултӑр тесе шутларӑмӑр эпир. Сӑмах май, ҫак пӗтӗм ырлӑха Патӑрьелсем конкурса хутшӑнса тивӗҫнӗ. Ҫакнашкал пулӑшупа усӑ курас тесен ыттисен те кӗрӗк арки йӑваласа лармалла мар. Паянах документсем хатӗрлеме тытӑнмалла. Тепӗр ҫул ҫак программӑра программӑна хутшӑнас тесен кӑҫал ҫулталӑк вӗҫне тӗлне ҫӗнӗрен конкурс ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа пурне те ыйтса калас килет ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсене, район пуҫлӑхӗсене проектсем паянхи кун хатӗрлесе пӗтӗм поселени участвовать тума тӑрӑшмалла. Кашни поселени пӗр проектпа хутшӑнма пултарать ҫак конкурсра. Ҫавӑнпа проекчӗсем хатӗр пулмалла. Ҫутҫанталӑка упрас, йӗри-тавралӑха хӑтлӑлатас ӗҫе тӳпе хывни ыттисемшӗн тӗслӗх. Ҫак илем ан иксӗлтӗрччӗ кӑна. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Арен Агавелян. Паянхи кӑларӑмра эпир Юхма тӑрӑхне татах та ҫитсе килӗпӗр-ха, халӗ вара тӗп хула хыпарӗсем. Шупашкарти троллейбус управленийӗнчи лару-тӑру тӳре-шарана та, ахаль ҫынсене те аванах калаҫтарать. Халӑха турттаракан мӑйракаллӑ транспорт урамсенчен ан ҫухалтӑр тесе рейссен шутне тата троллейбуссен тӑтӑшлӑхне чакарма пултараҫҫӗ. Сӑлтавӗ ҫапларах. Тӗп хулари троллейбус управленине панкрута тухасран ҫӑлас тесе предприяти ӗҫне патшалӑх шайӗнче тӗплӗн тишкернине эпир пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Унччен тунӑ йышӑнусем уйӑхри тӑкаксене 7 миллион тенкӗлӗх чакарма пулӑшмалла. Халӗ юлашки троллейбуссем 23 сехетре мар, 22 сехетрех канӑва кӗреҫҫӗ. Предприяти ертӳҫи Алексей Канлыгин палӑртнӑ тӑрӑх, юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчи кӑтартусемпе троллейбус управленийӗн парӑмӗ 188 миллион ытла тенкӗпе танлашать. Ҫак лару-тӑрӑва йӗркелесе ярас тӗллевпе предприятире тӑрӑшакансен йышне кӑшт чакарма та шут тытнӑ. Ӗҫлекенсен апатланмалли вырӑнӗсене хупнӑран учреждени уйӑхра тата миллионла тенкӗ перекетлет. Тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков Шупашкарта пурӑнакансене ҫак улшӑнусем чӑрмав кӳмелле мар терӗ. Малалла пуҫтарӑннисем хула хыснин тупӑшне ӳстерес тӗллевпе ирттермелли ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗри – документсӑр ӗҫлекенсене тупса палӑртасси. Хальхинче строительство тытӑмӗнче тӑрӑшакансене, халӑха маршрутлӑ таксипе турттаракансене, хваттере тара паракансене пурӗ тӗп хулари 1000 ытла объекта тӗрӗсленӗ. Тӑхӑр уйӑхра тӗрӗслевсем хула хыснине 3 миллион ытла тенкӗ хушма налук пухма пулӑшнӑ. Китай Халӑх Республикин Аньхой делегаци ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ. Икӗ енӗн пӗр тӗллев – пӗр-пӗринпе ӗҫлӗ те туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Хальхинче чикӗ леш енчен килнӗ ҫынсем туризмпа, авиарейссем йӗркелессипе, электричество транспорчӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Малашне Шупашкартан Китая тӑтӑшах самолетсем вӗҫме пултарӗҫ. Кун пирки ют ҫӗршыв хӑнисем суту-илӳ палатинче усламҫӑсемпе ирттернӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Авиаҫыхӑну йӗркелени икӗ республикӑна малашне тата та тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме майсем парӗ. Чӑваш Ен инвестици илӗртӳлӗхне те ӳстерме пулӑшӗ. Ҫавна май экономика аталанӑвӗнче ҫӗнӗ утӑмсем пулмалла, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленмелле. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев электричествӑпа ҫӳрекен автобуссемпе кӑсӑкланчӗ. Ҫавӑн йышши транспорта шӑпах Анцин хулинче кӑлараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ килӗшӳ пирки калаҫса татӑлсан пирӗн тӗп хулара та ҫывӑх вӑхӑтра тавралӑхшӑн таса, шӑв-шавсӑр автобуссем ҫӳреме пултарӗҫ. Ял хуҫалӑхне тивӗҫлӗ аталанса пыма майсем ҫителӗклӗ-и? Тыр-пул, выльӑх апачӗ хатӗрлесси еплерех пырать? Ҫак ыйтусем ҫӗр ҫинче тар тӑкакансене кӑна мар, республикӑри агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсене те канӑҫ памаҫҫӗ. Ҫулланнӑ хастарсем хальхинче Канаш районне ҫитсе килчӗҫ. Унти лару-тӑрупа манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская паллашрӗ. Агропромышленность комплексӗн ветеранӗсен канашӗ республикӑра 5 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян асӑннӑ тытӑмра 500 ытла хастар шутланать. Ҫапла вӗсем час-часах пӗрле пухӑнса канашлаҫҫӗ, ҫамрӑксене усӑллӑ сӗнӳсемпе пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулу Канаш районӗнчи Пионер хуҫалӑхра иртрӗ. Вӑл ҫамрӑк-ха, пӗлтӗр кӑна йӗркеленнӗ. Пирӗн ҫавӑн пек ларусене пӗр яланах ирттеретпӗр. Мӗн те пулин пӑхса, пӗр-пӗр производство ӗҫпе паллашатпӑр. Хуҫалӑхсем хӑшӗсем лартнӑ тӗллев хуҫалӑх упраса хӑварас, ҫынсене ӗҫ вырӑнсем туса парас, ҫынсем валли кирлӗ пек укҫа-тенкӗ тӳлес. Урхакассӑн пирӗн паянхи кунччен ӗҫленӗ ҫынсем туса тунӑ продукци, тунӑ ӗҫе упраса хӑварас ӗҫлекен ҫынсем паян та йӗркелех тытса пыраҫҫӗ хуҫалӑхсене. Ал усса ларма хӑнӑхман ветерансем аталану ҫулӗсем шыраса малалла талпӑнмаллине пӗлтереҫҫӗ. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне вара куллен йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пынинче кураҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ветерансене тав турӗ, кӑҫалхи тухӑҫ савӑнтарнине пӗлтерчӗ. Малтан палӑртса хунипе килӗшӳллӗн 580 пин тонна тӗш тырӑ пухса кӗртмелле пулнӑ, паянхи кун тӗлне вара 700 пин тонна пуҫтарса илнӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыври демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатас енӗпе хушма йышӑну алӑ пуснӑ. 2018-мӗш ҫултан пуҫласа Чӑваш Республики федераци бюджетӗнчен ҫемьесенче виҫҫӗмӗш е тата малаллахи ачасемшӗн кашни уйӑхра парса тӑракан пулӑшӑва илме тытӑнать. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑхпа республикӑри 9 пине яхӑн ача усӑ курма пултарӗ. Раҫҫей Президенчӗ 5 ҫул каялла ҫу уйӑхӗнче панӑ хушусем республикӑра еплерех пурнӑҫланаҫҫӗ? Палӑртнӑ ӗҫсем вӑхӑтра пулса пыраҫҫӗ-и? Ҫак ыйтусене правительство ҫуртӗнче ятарлӑ ларура тишкерчӗҫ. Ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ чи ҫивӗччисенчен пӗри. Юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программа пирӗн республикӑра вӗҫленнипе пӗрех. Ҫак кунсенче юлашки ҫуртсем хваттер хуҫисене йышӑнаҫҫӗ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра 4 000 те 700 ытла хваттертен 12 000 те 800 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Иван Моторин пушаннӑ ҫуртсене пӑсас ыйтӑва вӑраха ямасӑр татса памаллине палӑртрӗ. Республика ҫыннисем тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа усӑ кураҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри, паллах, пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатасси. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑна лекнисем ҫак кунсенче хваттер уҫҫисемлӗ пулчӗҫ. Теприсем вара паян-ыран ҫӗнӗ пӳртӗҫки тума хатӗрленеҫҫӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал Шупашкарта нумай хваттерлӗ 5 ҫӗнӗ ҫурт тунӑ. Ҫапла майпа ҫывӑх вӑхӑтра пӗр пине яхӑн ҫын пурӑнмалли условисене лайӑхлатӗ. Пурӗ вара юлашки 5 ҫулта 7 пине яхӑн ҫын хваттерлӗ пулнӑ. Шупашкарти Щорс урамӗнчи 42-мӗш ҫуртра пурӑнакансем темиҫе ҫул ӗнтӗ ҫӗнӗ хваттерсене куҫасса кӗтнӗ. Ҫак икӗ хутлӑ ҫуртра ҫынсем пурӑннине ӗненме те йывӑр. Пӳрт тӑрри ишӗлнӗ, чӳрече кантӑкӗсем ҫӗмӗрӗлнӗ, стенасем кӑвакарса ҫурӑлса пӗтнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫурта юхӑннӑ тесе йышӑнсан лав вырӑнтан тапраннӑ темелле. 8 теҫетке урлӑ каҫнӑ Зоя Николаевна Чернова ҫак хваттере куҫнине паянхи пек астӑвать. Ун чухне, паллах, куншӑн питӗ хӗпӗртенӗ. Иртнӗ ӗмӗр варринче хӑпартнӑ ҫурт унтанпа самаях юхӑннӑ. Уйрӑмах тӗрлӗ коммуникаци кивелнӗ, ӑшӑ тата шыв пӑрӑхӗсем, электричество тата ытти те. Ҫак кран, этот колонкран юхнипеле. Соседсене затоплять турӑм. Соседисем юрать. Лайӑх та мӗн тумаҫҫӗ. Халь те пӗрлех каятпӑр-ха ӗнтӗ тепер. Вӗсем первый этажах вӑл Раҫҫее, иккӗмӗшӗнче. Вот, мухтав Турра. Зоя Николаевна халӗ ҫӗнӗ ҫӗре куҫас ӗмӗтпе пурӑнать. Тӑхӑнмалли тумтире уйӑх каяллах пуҫтарнӑ. Сӗтел-пукана та кунта хӑварасшӑн мар. Ҫӗнӗ ҫӗре куҫма сӗнсен вӑл нумай шутласа тӑман, тӳрех килӗшнӗ. Хваттер хальхинчен 5 тӑваткал метр пысӑкрах пулӗ. Ӑна тӳлевсӗрех панӑ. Ку квартирта кунта пулса пӳрнӗ 48 квадратный метр. Халӗре 50 ытларах теҫҫӗ. Ытлашшине тӳлес ҫук тесе мӗн тӑваҫҫӗ. Савӑнтараҫ. Лайӑххине шанатпӑр ӗнтӗ. Тавтапуҫ. Щорс урамӗнчи 42-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫитес кунсенче ҫӗнӗ хваттерлӗ пулӗҫ. Вӗсен урӑх района куҫмалла мар. Ҫӗнӗ ҫурт юнашарах, Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ. Унта ҫӗнӗ пӳрт уявне 198 ҫемье паллӑ тӑвӗ. Ҫанталӑк кунран-кун сивӗтсех пырать. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак эрне вӗҫӗнче пӗрремӗш юр та ҫумалла. Ҫакна шута илсе Чӑваш Ен транспорт министрӗ Владимир Иванов тӗп хула администрацийӗн ертӳҫипе Алексей Ладыковпа урамсене юртан тасатмалли техникӑна тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти ҫулсемшӗн яваплӑ «Дорекс» пӗрлешӳ хӗллехи урамсене юртан тасатма 92 техника хатӗрленӗ. Ҫанталӑк условийӗсене кура яваплӑ ӗҫе тата 150 техникӑна явӑҫтарма май пур. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх урамсене юртан тасатмалли техника хӗле хатӗр. Чӑн та, ҫуса тасатнӑ, сӑрланӑ, юсаса ҫӗнетнӗ тимӗр лашасем ҫине пӑхсан куҫ савӑнать. Кунта темӗн тӗрлӗ техника та пур. Пӗрисем юр тасатаҫҫӗ пулсан, теприсем ӑна тиесе хула тулашне илсе каяҫҫӗ. Кӑҫал кунта техника паркне пуянлатнӑ, виҫӗ транспорт туяннӑ. Ҫак кунсенче тата тӑватӑ КАМАЗ ҫитмелле. Сӑмах май, 2015-2016 ҫулсенче хуларан 450 тонна юр илсе тухнӑ пулсан, иртнӗ ҫул икӗ хут сахалрах. Кунта юр ирӗлтерме усӑ курнӑ хутӑшсен тӳпи уйрӑмах пысӑк. Тӗслӗхрен, иртнӗ ҫул «Бионорд» ятлӑ ҫӗнӗ хими хутӑшӗ туяннӑ. Ҫапла майпа малашне пӑрлак вырӑнсенче урапасем сахалрах шӑвӗҫ, транспортӑн чарӑну ҫулӗ те кӗскелӗ. Унпа Шупашкарти урамсенче кӑҫал та усӑ курӗҫ. Унсӑр пуҫне пӑрлак вырӑнсемпе кӗрешме кӑҫал 40 пин тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ тата 300 тонна вак чул хатӗрленӗ. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес уйӑхра тӗп хулари 70 урама автомашинӑсене лартса хӑварма юрамасть текен паллӑсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫавӑнпа та тимӗр урхамах руль умӗнче ларакансен тимлӗ пулмалла. Чылай чухне автомашина хуҫисем ҫак паллӑ ҫине пӑхмасӑрах транспорта лартса хӑвараҫҫӗ. Ку вара юр тасатакансене пысӑк чӑрмав кӳрет. Кашни ача телей курма ҫуралать теҫҫӗ. Анчах шел пулин те, кашни пепкенех телейлӗ тееймӗн. Пӗрисем аслисен усалне пула шар кураҫҫӗ, ҫемьесенче нушаланса ӳсекенсем те пур. Пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрусен сӑлтавӗ пирки Чӑваш Республикинчи прокуратура йӗркеленӗ форумра тӗплӗн калаҫрӗҫ. Ачасене паха пӗлӳ парасси, медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси, социаллӑ хӳтлӗх кӳресси, право тӗлӗшӗнчен хӳтӗлесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Анчах та ашшӗ-амӑшӗ, педагогсем тата влаҫ органӗсем пӗр тӗллевпе ӗҫлесен ҫеҫ ку енӗпе ҫитӗнӳ тума пулать. Ӗҫлеме пуҫламалла малтан ашшӗпе амӑшсен, ачасене йӗркеллӗ ӳстерес тесе. Шкул сачӗсен, шкулсен, учреждени здравоохранени учрежденийӗсем мӗншӗн тесен чи малти ыйту здравоохранени вӑл профилактика ӗҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн кунта психологсемпе пӗрле шкулсенче ӗҫлемелле, чтобы пирӗн ачасем лайӑх сывлӑхлӑ ӳсчӗр тесе, телейлӗ мысльсемпе ӳсчӗр тесе, лайӑх мысльсемпе ӳсчӗр тесе. Ҫавӑнпа та кунта пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Республикӑри прокуратура органӗсем ҫул ҫитменнисен тӗлӗшпе саккуна епле пӑхӑннине куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Уйрӑмах тӑлӑхсен, сывлӑх енчен хавшаккисен, сахал тупӑшлисен, нумай ачаллисен ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулсерен ку тӗлӗшпе саккуна пӑснӑ чылай тӗслӗх тупса палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ вӗренӳ тытӑмне пырса тивет. Амӑшлӑхӗпе ачалӑх ыйтӑвӗсенче те йӗркене пӑсни чылай. Ҫул ҫитменнисен прависене хӳтӗленӗ май кӑҫал 700 ытла ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ, 28 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен преступленисен шучӗ кӑҫал 21% таран чакнӑ. Анчах ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Республикӑн прокурорӗ Василий Пословский ачасем преступлени ҫулӗ ҫине тӑрасран сыхланас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Ҫул ҫитменнисем валли тӗрлӗ кружок, секци ытларах кирлӗ. Вӗсене урам витӗмӗнчен пӑрмалла, усаллипе аппаланма вӑхӑт ан пултӑр. Пулас ӑрушӑн ашшӗ-амӑшӗн те яваплӑрах тата тимлӗрех пулмалла. Сахалтарах интернетра лармалла. Интернет пирӗн нумайрах лайӑх мар, киревсӗр ӗҫсем тума вӗрентекен сайтсем нумай интернет ҫинче. Ну, Ну, ачасене хӑйсене те ӑнлантармалла, тимлӗрех пулма, мӗншӗн тесен ют ҫынсемпе хутшӑнмалла мар. Йӗрке хуралҫисем педагогсем ачасене кӳрентернӗ тӗслӗхсене те асӑрханӑ. Сӑмахран, Элӗк районӗнчи пӗр шкулта истори вӗрентекенӗ пӗр арҫын ача ҫине тӑтӑшах алӑ ҫӗклени ҫиеле тухнӑ. Куншӑн арҫынна уголовлӑ явап тыттарнӑ. Ача-пӑча эрех-сӑрапа минресе тӑвакан преступленисен йышне чакарас тӗлӗшпе профилактика еплерех пурнӑҫланнине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ прокуратура ӗҫченӗсем. Ҫапла майпа кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра ӳсӗрле тунӑ преступленисен шучӗ 30% таран чакнӑ. Пӗлтӗр тата кӑҫал ачасене шкулчченхи вӗрентӳпе тивӗҫтерес енӗпе те тимлӗ ӗҫленине палӑртмалла. Ҫавна май республикӑра пурӑнакан виҫӗ ҫултан аслӑрах пур пепке те паян садике ҫӳреме пултарать. Республикӑри следстви изоляторӗсенче тӑвӑр пирки чылай калаҫаҫҫӗ. Ку енӗпе халӗ лару-тӑру улшӑнса пырать. 2019 ҫулта Шупашкарта саккуна пӑсма пултарнисене вӑхӑтлӑх тытса усрамалли ҫӗнӗ йышши ҫурт туса пӗтермелле. Строительство ӗҫӗсемпе ҫак эрнере Михаил Игнатьев паллашрӗ. Халӗ республикӑра икӗ следстви изоляторӗ пур. Пӗрремӗшне Шупашкарта 1601 ҫулта, теприне Ҫӗрпӳре 1809 ҫулта хута янӑ. СИЗОсем ватӑ тата тӑвӑр пулнӑран тӑхӑр ҫул каялла республикӑра ҫӗнӗ йышши следстви изоляторӗ тума йышӑннӑ. Тепӗр виҫӗ ҫултан 500 ҫынна йышӑнма пултаракан комплекс никӗсне янӑ. Вӑл Шупашкарти Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫнӑ. Изоляторӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 63 пин тӑваткал метр йышӑнать. Комплексри мӗнпур ҫурта туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра шалти ӗҫсене тӑваҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсене ҫӗнӗ ҫулччен вӗҫлемелле. 2018 ҫулта вара унта хӑрушсӑрлӑх тытӑмне вырнаҫтарма пуҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме строительсене кашни кунпа туллин усӑ курма сӗнчӗ. Республикӑри Наци банкӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Кӑмӑл тӑвакансем ҫӗнӗ йышши хаклӑ хута 200 тата 2000 тенкӗлӗх укҫана тытса пӑхма, ҫавӑн пекех вӗсемпе сӑн ӳкерттерме те пултарчӗҫ. Уҫӑ алӑксен кунӗсем Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫей Тӗп банкӗн ытти уйрӑмӗсенче те иртрӗҫ. Наци банкӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашас кӑмӑллисем чылайӑн пулчӗҫ. Вӗсем хаклӑ хутсемпе ҫеҫ мар, музей экспозицийӗсемпе те кӑсӑкланчӗҫ. Ҫакнашкал мероприятие Раҫҫей Тӗп банкӗ иккӗмӗш хут йӗркелет. Чӑваш Енри Наци банкӗн тата Раҫҫей Тӗп банкӗн Атӑл-Вятка тӗп управленийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Александр Логинов пӗлтернӗ тӑрӑх, уҫӑ алӑксен кунӗсене ирттерессине йӑлана кӗртесшӗн. Ҫакӑ банк тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма, ҫавӑн пекех ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илес шухӑшлӑ ҫынсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма май парать. Банка хӑшӗ-пӗри ҫемйипех килнӗ. Аслисем финанс пӗлӳлӗхне ӳстерме тӑрӑшнӑ вӑхӑтра пӗчӗккисем тӑваткал кӳлепесенчен укҫа пуҫтарчӗҫ. Сӑмах май, ҫӗнӗ йышши хаклӑ хутсемпе Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче тата Крымра усӑ курма тытӑннӑ та ӗнтӗ. Ытти регионсене вара ҫӗнӗ укҫасем ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫитӗҫ. Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ малалла пырать. Пирӗн республикӑран кайнӑ яшсемпе хӗрсем фестиваль йӗркеленӗ куравра хамӑрӑн чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Курав ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата унпа пӗрле кайнӑ сумлӑ делегаци те хутшӑнчӗ. Сочире наци телерадиокомпанийӗн тӑватӑ корреспонденчӗ ӗҫлет. Вӗсенчен эпир кашни кун тенӗ пекех хыпарсем илсе тӑратпӑр. Чӑваш Енӗн 200 ҫынран тӑракан делегацийӗ курава тӗплӗ хатӗрленнӗ. Кашниех хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарма хавас. Республикӑри ҫамрӑк ӑсчахсем акӑ телефон тата ытти хатӗрсене авӑрламалли интерактивлӑ сӗтел шухӑшласа кӑларнӑ. Ытти ҫӗршыв ҫыннисем валли тӗрлӗ сувенирсем хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне сӑнӳкерчӗк тумалли ятарласа вырӑн уҫнӑ. Унта кашниех Чӑваш Республикин гербӗпе тата пирӗн делегаципе ӳкерӗнме пултарать. Паянхи выставкӑра эпир тӗрлӗ ҫамрӑк ачасемпе ют ҫӗршывсенчен, ют тӗрлӗ Раҫҫейри регионсенчен паллашрӑмӑр. Эпир пӗр-пӗринпе открыткӑсемпе ылмаштартӑмӑр, магнитиксемпе ылмаштартӑмӑр тата пӗр-пӗрне социальнӑй сетьсенче тупрӑмӑр. Фото ҫапрӑмӑр тата питӗ вӑйлӑ лайӑх вӑхӑта пӗрле ирттертӗмӗр. Ҫак ачасем хӑйсен пурнӑҫӗ пирки каласа пачӗҫ, хӑйсен регионсем пирки каласа пачӗҫ, хӑйсен ҫӗршывӗсем пирки каласа пачӗҫ. Ман шутпа, ҫӗмӗк фестивальсем уйрӑмах та ирттерес пулать. Мӗншӗн тесен ҫӗмӗк фестивальсем пире паллаштараҫ пӗр-пӗринпе, сближать тӑваҫ. Кашни ҫӗршыв, кашни халӑх куравра хӑйсем мӗн тума пӗлнине паллаштарать. Анчах та курав вӑл фестивалӗн пуҫламӑшӗ кӑна. Ӑна хутшӑнакансем пӗр-пӗринпе лайӑхрах паллашчӑр тесе тунӑ. Малалла татах та кӑсӑклӑрах пулӗ. Пирӗн чӑннипех те кунта кун йӗрки питӗ пуян та кӑсӑклӑ. Паян тӗслӗхрен эпир ирхи улттӑ сехетре тӑнӑ. Часрах апатланма кайнӑ, мӗншӗн тесен ҫынсем питӗ нумай пурин те вӑхӑтра графикпа килӗшӳллӗн апатланса ӗлкӗрмелле. Унтан урамра эпир хусканусем туса илтӗмӗр, вӑрантӑмӑр. Автобуссем. Транспортсем ҫине ларса ҫакӑнта пысӑк пресс-центра килсе ҫитрӗмӗр. Эпӗ пӗрремӗш лекцире пулса куртӑм. Унта социаллӑ сетьсенче хӑвна мӗнле тытмалли пирки пире каласа пачӗҫ. Чӑннипех те питӗ усӑллӑ пӗлӳ илтӗм. Фестиваль программинче физкультурӑпа спорт вӑййисем те нумай. Пирӗн ҫамрӑксем унта хаваспа хутшӑнатпӑр теҫҫӗ. Вӗсен канма та, ларма та, пуҫ хыҫма та вӑхӑт ҫук. Тӗрлӗ форум ӗҫӗсем, лекцисем, мастер-классем иртеҫҫӗ кунта. Иртен пуҫласа каҫчен, каҫран пуҫласа ҫӗрлечченех. Питӗ халӑх нумай, пирӗн ҫамрӑксем савӑнӑҫлӑ, ҫитсе йӗркеллӗ вырнаҫнӑ вӗсем. Паянхи куна тӗрлӗ тӗслӗ пулӑмсенче хутшӑнаҫҫӗ, ГТО та кунта заватваҫҫӗ, ҫырӑннӑ вӗсем марафонта чупмашкӑн та тӗрлӗ тӗслӗ интереслӗ калаҫура вӗсем хӑйсене валли тупаҫҫӗ ҫак пурнӑҫра лайӑх вырӑн тесе каласшӑн. Икҫӗре яхӑн ҫӗршыв нихӑҫан та пӗр-пӗрне курман 25 000 ҫамрӑк. Пурте вӗсем пирӗн ҫӗршывра виҫҫӗмӗш хут иртекен Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗнче. Вӗр-ҫӗнӗ хыпарсемпе Анастасия Алангина эфира тухать. Фестиваль ӗҫӗнче хӑвна чӑннипех те пӗтӗм тӗнчери тӗп хулара туятӑн. Мӗншӗн-ха? Пӑхӑр, кунта мӗнле кӑна наци ҫынни ҫук, мӗнле кӑна чӗлхе янӑрамасть. Здравствуйте, вы откуда? Здравствуйте, меня зовут Джей, я родом из Австралии. Фестивальте кашниех патне пулсан кирек мӗнле ҫӗршыва та саламлӑ открытка яма пултарать. Эпӗ Чӑваш Ене тата Люксембурга хам юлташ патне открыткӑсем ярасшӑн. Тӗрлӗ ҫӗршывран саламсем пуҫтаратӑп. Фестивальте пурте парнесемпе ылмашӑнаҫҫӗ. Эпӗ халӗ чӑваш ялавлӑхне сӑнланакан тутӑра Китайран килнӗ хӗре парнелесшӗн. Салам, Чӑваш Ен! Thank you! Кашни кун пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗнче чӑннипех те питӗ кӑсӑклӑ программа. Халӗ эпир Инди ташшине вӗрентӗмӗр. Паян фестивальте Азири тата Океанири халӑхсен кунӗ иртет. Ҫавӑнпа та медиацентрти коридорта юрӑ-ташӑ кӗрлет. Кунта пӗр минут та шӑп тӑмасть. Пурте чунаҫҫӗ, пурте савӑнӑҫлӑ, пурте пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ. Чӑннипех те питӗ пуян, кӑсӑклӑ. Сӑмахсемпе те калама пулмасть, мӗнле савӑнӑҫлӑ атмосфера кунта. Шупашкарта икӗ кун професси ӑсталӑхӗн чемпионачӗ пулчӗ. Унта хутшӑнакансем сывлӑх енчен хавшакрах тата сусӑр ҫамрӑксем. Пирӗн республикӑра ҫакӑн евӗр ӑмӑрту пӗрремӗш хут иртет пулсан та 40 ҫын хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ унта. Вӗсемпе Алена Алексеева корреспондент паллаштарать. Паян эпир сусӑр ҫамрӑксен пултарулӑхне сӑнатпӑр. Вӗсем йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ытти ҫынсене тӗслӗх кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Чемпионатра ӑмӑрту 5 енпе иртет. Ҫӗвӗ ҫӗлесси, апат-ҫимӗҫ хатӗрлесси, сӗтел-пукан ӑсталасси, йывӑҫ каскаласси тата сиплӗ массаж тӑвасси. Кун пек конкурсра хутшӑннӑ хыҫҫӑн вӗсем хӑйсен ӗнтӗ малашне ӗҫ вырӑнне тупма пултараҫҫӗ, тулӑ пурнӑҫпа пурӑнма пултараҫҫӗ, хӑйсене ӗнтӗ тивӗҫтерсе ӗҫлесе пурӑнсан ҫын куҫӗнчен пӑхмаҫҫӗ темелле ӗнтӗ. Николай Александровӑн ҫуралнӑранпа куҫӗ курман. Анчах та вӑл нихӑҫан та ал усман. Чӗмпӗр хулине ҫитсе сиплӗ массаж тума вӗренсе килнӗ вӑл. Студент чухне хӑй ҫуралса ӳснӗ Муркаш районӗнчи больницӑна практикӑна ҫӳренӗ ҫамрӑк. Халӗ чирлӗ ҫынсене сиплекен ҫуртра улттӑмӗш ҫул вӑй хурать. Хӑйӗн ӗҫне Николай питӗ юратать. Кашни кун кӑмӑлпах каятӑп тет. Хавхаланма вара ӑна ҫемйи пулӑшать. Эпир ӑна пулӑшсах пыратпӑр. Ҫӳреме йывӑртарах пирки машинӑпа ӗҫсе хӑваратпӑр, илсе килетпӗр. Документацисене те тума пулӑшатпӑр. Отчетсем тумалла больницӑра, ҫавсене тума пулӑшатпӑр. Поддержка паратпӑр. Пӗтӗмпех пулать, лайӑх пулать тесе ҫавӑн пек калатпӑр. Компьютерсемпе вӑл хӑех ӗҫлет. Ун ятарласа программа пур компьютерпа ӗҫлеме. Ҫавӑнпа вӑл хӑех ӗҫлет. Эпир конкурссене те ҫӳретпӗр. Пӗлтӗр Мускава кайнӑччӗ конкурса аталантарас тесе малалла. Сиплӗ массаж тӑвакансенчен ҫӗвӗҫсем пӗрре те юлмаҫҫӗ. Лена Никифорова хутшӑнакансенчен чи кӗҫӗнни, анчах та вӑл ыттисене парӑнма шутламасть. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн хӗр-упраҫ ҫӗвӗҫ ӗҫӗпех ӗҫлес тет. Эпӗ 4 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ку професси мана питӗ килӗшет. Паянхи конкурс ӗҫӗсем пурин те пӗр евӗр. Хӗрсен хӗрарӑм кӗпи ҫӗлемелле. Иккӗмӗш тапхӑрта вара вӗсене хура арчасем парӗҫ. Унта пурин те пӗр пек капӑрлӑхсем пулӗҫ. Анчах та кӗпене кашни хӑй пӗлнӗ пек илем кӳртӗ. Экспертсем вара ӗҫе тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Блуза акӑ манекенсем ҫинче мӗнле ларнине пӑхатпӑр. Шалта мӗнле ҫӗленисене, таса ҫӗленисене, строчкисем тӳрӗ пулнисене, таса ҫӗленине пӑхатпӑр. Кайран блузине мӗнле хитрелетнине пӑхатпӑр. Тата тепӗр кӑсӑклӑ ен – йывӑҫ каскаласси. Кунта хутшӑнакансем паян эрешлӗ арчасем касса кӑлараҫҫӗ. Нумайӑшӗ колледжа киличчен ҫакӑн евӗр професси ҫинчен пӗлмен те пулнӑ. Халӗ вӗсем ӑстасенчен пӗрре те кая мар. Кирек мӗнле професси те вӑл паха мӗн енчен ӗҫлени. Ҫамрӑк чухне вӗт-ха ытларах ачасене тӑн памалла, вӗрентмелле, кирек мӗнле профессие те хӑнӑхтармалла. Ҫак професси йывӑҫпа ӑсталаса хатӗрлекен специалистсене хатӗрлени вӑл шедевр кӑларнине пӗлтермест. Тем более ачасем инвалид ачасемпеле вӗсем тӳрӗ ҫул ҫине тухма хӑнӑхтарать, хӑйсене ытти ачасенчен япӑх маррине кӑтартма пултарать. Чемпионатра ҫӗнтернисен пирӗн республикӑна Мускавра хӳтӗлемелле пулать. Унта кайма ят тухмасан та кӳренмӗҫ ҫамрӑксем, мӗншӗн тесен кунта хутшӑнни те вӗсемшӗн пысӑк ҫӗнтерӳ. Эрне кӑларӑм валли Алена Алексеева, Андрей Спиридонов. Чӑваш каччи ыттисемшӗн лайӑх тӗслӗх. Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен стартап-фестивалӗнчен Никита Павлов ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Кӗсье телефонӗ валли вӑйӑ шухӑшласа кӑларнӑ пысӑк ӑс-хакӑллӑ ҫамрӑк ентешпе пирӗн корреспондент тӗл пулса калаҫрӗ. Никита Павлов Чӑваш патшалӑх университечӗн информатика факультетӗнче ӑс пухать. Хӑйӗн пурнӑҫне мӗн пӗчӗкренех программист ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗскер ҫулталӑк каялла кӗсье телефонӗ валли ӑс-хакӑл вӑййи шухӑшласа кӑларнӑ. Унтан ӑна тӳлевсӗрех Google Play интернет-лавккана вырнаҫтарнӑ. Халӗ кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех ӑна уҫласа илсе Шупашкарти урамсенче ҫӳресе паллӑ вырӑнсемпе киленме пултарать. Паянхи кун тӗлне вӑййа 2 миллион ҫурӑ ҫын кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ. Людям понравилось. Ӑна кӑмӑлласах йышӑнчӗҫ. Ман чӑн малтанах хама тӗрӗслесе пӑхас килчӗ. Кунта сасӑ та, графика та кӗрет. Илӗртӳллӗ те усӑллӑ вӑйӑ шухӑшласа кӑларма ҫамрӑк конструктора ҫулталӑк кирлӗ пулнӑ. Паллах, вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра. Ывӑлӗн ҫитӗнӗвӗсемпе амӑшӗ мухтанать. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнни кӗтменлӗх пулчӗ тет. Ҫамрӑклах укҫа ӗҫлесе илме пултарни те савӑнтарнӑ ӑна. Пӗрремӗш вырӑншӑн Никита Павлова 50 000 тенкӗ тата диплом парса хавхалантарнӑ. Халӗ вӑл вӑййа анлӑлатма тӗллев лартнӑ. Малашне унта Шурӑ Шупашкарӑн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ вырӑнӗсем кӗрӗҫ. Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ скверта виҫӗ хӗрарӑм манахӑн вилтӑприне тупнине эпир хыпарланӑччӗ. Аса илтеретӗп, ҫак тӗлте ӗлӗк хӗрарӑмсен Никольски мӑнастирӗ пулнӑ. Кунта халӗ археологи тӗпчевӗсем пыраҫҫӗ. Эпир Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫтешӗсемпе курса калаҫрӑмӑр. Константин Иванов скверӗ тӗп хулари паллӑ вырӑнсенчен пӗри шутланать. Ӗлӗк кунта хӗрарӑмсен Никольски мӑнастирӗ пулнӑ. Тӑватӑ ҫул каялла шӑп ҫак вырӑнта Романовсен йӑхне пуҫарса яракансенчен пӗрин, вырӑс патшин асламӑшӗн Мария Шестован вилтӑприне тупнӑччӗ. Хальхинче шырав ушкӑнӗ виҫӗ хӗрарӑмӑн шӑмми-шаккине асӑрханӑ. Эпир шутлатпӑр кунта хӗрарӑмсене, манашкӑсене пытарнӑ тесе. Уникаллӑ тӗпчевҫӗсем иртеҫҫӗ. Мӗншӗн кун пек ӗҫсем унччен пулман-ха. Чиркӳ ҫумӗнче ахаль ҫынсене пытармаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вилтӑприсем паллӑ ҫынсен пулнине палӑртаҫҫӗ археологсем. Тӗпчев ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗсемпе ҫывӑх вӑхӑтра паллашӑпӑр. Вӗсене монастырь монастырьех пытарнӑ пулмалла, урайӗнче. Ҫавӑнпа та вӗсен тарӑн мар пытарнӑ. Мӗншӗн тесессӗн православи йӗркипе 2 метр таран пытармалла, анчах та кунта урайӗнче вӗсене тарӑн мар пытарнӑ пулнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, виҫӗ хӗрарӑм манаха 17-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пытарнӑ. Тӗпчев ӗҫӗсем вӗҫленнӗ хыҫҫӑн вӗсем кунтах, Константин Иванов скверӗнчех ӗмӗрлӗх канлӗх тупӗҫ. 2017 ҫулта Патӑрьел районӗнчи культура керменӗ кинофончӗ ирттерекен конкурсра ҫӗнтерсе ятарлӑ гранта тивӗҫнӗ. Кинозал хатӗрлеме ҫӗнӗ оборудование туянма федераци хыснинчен 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак кунсенче Патӑрьел ял тӑрӑхӗнчи культурӑпа кану ҫуртӗнче 300 ытла вырӑнлӑ «Кинобатыр» курав залӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ экран ҫинче кӑтартнӑ пӗрремӗш фильма курма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тивӗҫрӗ. 70-80-мӗш ҫулсенче Патӑрьел районӗнче «Туслӑх» кинотеатр ӗҫленӗ. Кунта совет саманинчи фильмсем тӑтӑшах кӑтартнӑ, ачасене мультфильмсемпе савӑнтарнӑ. Аслӑрах ӑрусем каланӑ тӑрӑх, халӑхӗ яланах йышлӑ пухӑннӑ. Халӗ уҫӑлнӑ «Кинобатыр» вара кунта ҫӗнӗ варкӑш илсе килнӗ. Культура керменне ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсем пысӑк киноэкран вырнаҫтарнӑ. Ҫемҫе пукансем те малтанхинчен самай ытларах. Кунта кашни кунах кино курма май пулӗ. Кинозал уҫнӑ май пуҫтарӑннисене «Салют ҫиччӗ» фильм кӑтартрӗҫ. Вӑл тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ паттӑр космонавтсем ҫинчен каласа парать. Чӑнах та халӑхӑн савӑнӑҫне сӑмахпа каласа кӑтартма май ҫук. Питӗ хавас паянхи ҫак кинотеатр уҫӑлассишӗн питӗ лайӑх, кирлех вӑл ваттисемшӗн те, пирӗн пек возрастсемшӗн те, ҫамрӑксемшӗн те. Ну, чӑнах та та халӗ ҫак вӑхӑталла чылаях та кун пек кинотеатр Патӑрьел районӗнче пулман-ха вӑл. Ҫамрӑксем те тунсӑхланӑ, наверно. Питӗ савӑк, питӗ хавас ҫакӑн пек пысӑк япала туса панӑшӑн пирӗн валли. Эпир шанатпӑр ӗнтӗ, ҫӗнӗ-ҫӗнӗ киносем пулаҫҫӗ, эпир унтан юлмастпӑр тесе. Шупашкара кайнӑ ӗнтӗ, урӑх ниҫта та кунта ун пек япаласем пулман. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ. Ыранах эпир хамӑр юлташсемпе, хамӑн одноклассниксемпе кино килсе пӑхма шухӑшлӑ. Малтан кинона пӑхма ятарласа хулана хӑпараттӑмӑрччӗ юлташсемпе пӗрле. Халӗ вара ҫамрӑк возможность Патӑрьелӗнче хамӑр патра кино пӑхма возможность пулчӗ. Кинозала уҫнӑ тӗле культура керменӗн артисчӗсем пысӑк та илемлӗ программа хатӗрленӗ. Пуҫтарӑннисене саламлама мультфильмпе хамӑр ҫӗршыври паллӑ тата пурте кӑмӑллакан артистсен сӑнарӗсем, ют ҫӗршыври фильмсен ҫӑлтӑрӗсем килсе ҫитнӗ. Ҫак кинозал уҫӑлни халӑха савӑнтарать, хавхалантарать, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ киносем курма май парать. Халь ӗнтӗ ҫамрӑксем юратаҫҫӗ 3D, 2D киносем пӑхма. Ҫавӑнпа та хамӑр Патӑрьел районӗнчи кӑна мар, кӳршӗ районсене те эпир ҫакӑнта кинозала чӗнетпӗр. Пирӗн патна килсе ҫӗнӗ киносем курса хавхаланма. Паян кино фончӗ ирттерекен конкурсӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ пырать. Унта Чӑваш Енри 13 культура ҫурчӗ хутшӑнать. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑха вырӑс кинофильмӗсене сарас тата аталанма пулӑшас майпа пуҫарнӑ. Тӗп тӗллев вара пысӑках мар йышлӑ ял тӑрӑхӗсенче те ҫӗнӗ кинозалсем уҫса халӑха ҫӗнӗ киносемпе савӑнтарасси. Патӑрьел районӗнчи Ыхраҫырми ялӗнче пурӑнакансем малашне савӑнӑҫлӑ тӗлпулусене ҫӗнӗ клубра ирттерӗҫ. Юхма енне ҫитнӗскерсем эпир унта та ҫитсе курас терӗмӗр. Ыхраҫырми ялӗнчи клуба 1974 ҫулта тунӑ пулнӑ. Унтанпа темиҫе хутчен юсанӑ пулин те культура керменӗ кунсерен кивелсе юхӑнса ҫитнӗ. Кӑҫал ҫулла ӑна салатнӑ та ҫӗннине тума пуҫланӑ. Паяна пулас клубӑн никӗсне ярса кӑшкарне купаласа пӗтернӗ. Ҫурт тӑррине те ҫак кунсенче тирпейлесе лартмалла. Ку клуба туса яма контрактне пуснӑччӗ 18-мӗш августра, туса пӗтермелле 30-мӗш ноябрьте. Пӗрте паянхи куна 4 миллион ҫурӑлӑх ӗҫӗсене тунӑ. Вӗсене пӗр уже ыран-паян укҫине куҫарса паратпӑр. Ӗҫлесе пыракан организацине ӗнтӗ савӑнтарать. Хӑвӑр та куратӑр, куҫ умӗнчех эпир вӗсене туса панӑ дорожный карта. Ҫав дорожный картӑна мӗнле калас пӑхса пырса хӑй ӗҫӗсене вӑхӑтра туса пыраҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем те ҫӗнӗ культура керменӗ ӗҫлесе каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ыхраҫырми ялӗнче пурӑнакан Ринас Гайфин кивӗ клубра концертсем лартнӑ вӑхӑта хаваспа аса илет. Ҫӗннинче те вӑл пысӑк ӗмӗтсем пурнӑҫлама палӑртса хунӑ. Пирӗн ҫӗнӗлӗхсем пур. Вот ял урамсем хушшинче концертсем организовать тӑваҫҫӗ. Питӗ юратаҫҫӗ. Вот клубра вырӑн ҫук ларма. Вот ҫавӑн ҫул нумай пухӑнаҫҫӗ халӑхсем, пирӗн халӑх. Концертсене юратаҫҫӗ. Шупашкартан эстрада ҫӑлтӑрӗсем килеҫҫӗ, Хусанран. Ӗҫсене чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче вӗҫлемелле. Шалтан хӑтлӑх кӗртме тата ҫӗнӗ оборудовани лартма тата вӑхӑт кирлӗ пулӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вара кунта пурӑнакансене пысӑк парне кӗтет. Кзыл Чишма ялӗнче пурӑнакансем вара паянах юсанӑ культура керменӗнче савӑнаҫҫӗ. Кунти ҫурта ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Урайсене сӑрланӑ, сцена ҫинче юрлакансем валли хитре тумсем ҫӗлеттернӗ. Концертсем ирттерме микрофонсемпе ҫутӑ хатӗрӗсем, телевизорпа компьютер тата ҫӗнӗ сасӑ оборудованийӗ туяннӑ. Халь пире ӗнтӗ илтӗмӗр ҫӗнӗ оборудовани, пӗтӗм япала пур пирӗн халь. Пирӗн ӗҫлемелле те ӗҫлемелле. Концертсем куратпӑр, лартатпӑр тенӗ пек ӗнтӗ. Кружоксем пирӗн ертсе пыратпӑр. Эпир кунти ӗҫлекен руководительсем ватӑлса пыратпӑр. Хамӑр вырӑнне уже мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ. Вӗренме ярасшӑн эпир культура мӗнсене, ҫуртсене. Вырӑнти культура ҫурчӗ проект пулӑшнипе ҫак культура керменне 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Пурнӑҫланӑ ӗҫпе паллаштарма ял тӑрӑхне те пуҫтарнӑ. Вӗсем валли концерт хатӗрленӗ. Пӗтӗмпе вара проект пулӑшнипе республикӑри 31 культура керменне юсама тата 25 клуба ҫӗнетме палӑртнӑ. Стрит-арт е тепӗр майлӑ каласан урамри искусство ӑсталӑхӗ. Вӑл кунран-кун вӑй илсех пырать. Паян хулара ҫеҫ мар, районсенче те нумай хутлӑ ҫуртсем ҫинче, хӳмесем ҫинче час-часах ҫук киревсӗр сӑмахсем мар, хитре ӳкерчӗксем курма пулать. Ҫапла Шупашкарти вулавӑш ҫурчӗсене те ҫӗнӗ сӑн кӗртме тӗллев лартнӑ. Мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ республикӑри сумлӑ библиотекӑсене? Халех каласа кӑтартатпӑр. Аркадий Гайдар, Владимир Маяковский, Михаил Шумилов, Валентина Чаплина. Шупашкарта вырнаҫнӑ чылай вулавӑш паян паллӑ ҫынсен ячӗсемпе хисепленсе тӑрать. Шӑпах вӗсен сӑнӗсене малашне вулавӑш ҫурчӗсем ҫинче курма пулӗ. Библиотека имени Маяковского. Ку вулавӑш тӗслӗхрен Маяковский ячӗпе хисепленсе тӑрать. Кун пирки чылайӑшӗ пӗлмест те, мӗншӗн тесен вулавӑшсене халӗ сайра ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унӑн сӑнне те эпир вулавӑш ҫине вырнаҫтарас терӗмӗр. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсем проекта вуннӑ ытла эскиз тӑратнӑ. Вӗсенчен чи ӑнӑҫлисене суйласа илнӗ. Ҫапла хула администрацийӗпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн Маяковскипе тата Гайдар ячӗпе хисепленсе тӑракан вулавӑшсене илемлетнӗ. Пирӗн библиотека ҫакӑн пек чаплӑ проекта лекнӗшӗн эпир пурте коллектив та, пирӗн библиотекӑра вулакансем те питӗ чӗререн савӑнатпӑр. Пирӗн Гайдарӑн самый лайӑх произведенийӗсенчен пӗрне «Мальчишки-бальчиш» ҫинчен ҫырнӑ калавне илнӗ. Вӑл «Мальчишки-бальчиш» ӗнтӗ литературӑра ырӑ сӑнарсенчен пӗри пулса тӑрать. Ҫынсене йыхравлама пулӑшать ҫак библиотекӑна, ҫынсене кӗнекесем вулама чӗнет. Сӑрӑпа киҫчӗк ӑстисем вара ҫитес вӑхӑтра Михаил Шумилов тата Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшсене ҫӗнӗ сӑнӑ кӗртме тӗллев лартнӑ. Чӑвашри самбо ӑстисем нихӑҫан та парӑнма хӑнӑхман. Ҫак кунсенче тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура Вера Латкова ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Ҫӗршыври чи лайӑх спортсменсенчен пӗрне кӗтсе илме эпир те Шупашкар чукун ҫул вокзалне ҫул тытрӑмӑр. Тӗнче ӑмӑртӑвӗ юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа 15-мӗшӗччен Сербири Нови Сад хулинче иртнӗ. Тупӑшӑва 30 ҫӗршыври чи вӑйлӑ самбистсем хутшӑннӑ. Вӑл шутра Шупашкарти Олимп резервӗн шкулӗнче вӗренекен Вера Латкова та. Вӑл 48 килограмран ҫӑмӑлрах виҫере малти вырӑна тухнӑ. Хӑй ҫитӗнӗвӗпе мухтанма юратман Вера лӑпланса ларма пӗрре те вӑхӑт ҫук тет. Тепӗр ик эрнерен чиперкке Европа Кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшӗ. Ӑмӑрту Испанири Мадрид хулинче юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пуҫланать. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче ултӑ ҫул каялла Чӑваш Ен наци телекуравӗн ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла тата вырӑсла кӑларӑмӗсем пӗрремӗш хут эфира тухрӗҫ. Унтанпа чылай передача кун ҫути курчӗ ӗнтӗ. Вӗсен йышне эпир малашне татах та ӳстерме шутлатпӑр. 2011 ҫулхи юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗ Чӑваш Ен наци телевиденийӗн историйӗнче чӑнах та паллӑ та пӗлтерӗшлӗ кун пулнипе ҫырӑнса юлчӗ. Сӑнав тапхӑрӗ ӑнӑҫлӑ иртнӗ хыҫҫӑн хамӑр ӳкерсе хатӗрленӗ пӗрремӗш кӑларӑм кун ҫути курчӗ. Чи малтанах телеканал Шупашкарта ҫеҫ кабель каналӗпе эфира тухатчӗ. Ҫур ҫултан вара республикӑри пралуклӑ телекурав сӗнекен пур оператор сеткине те кӗчӗ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вара наци телерадиокомпанийӗ «Спутника» тухрӗ. Ҫапла майпа пирӗн кӑларӑмсене халӗ 8 миллион ҫемье пӑхма пултарать. Ҫак 8 миллион ҫынран пӗри шӑпах эсӗ ӗнтӗ вӑл хаклӑ телекураканӑм. Паян эфирта кӗрлекен ҫӗр-ҫӗр телеканалран шӑпах хамӑрне тӑван наци телекуравне суйласа илнӗшӗн сана чунтан-чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫакӑнпа хамӑрӑн паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.